Na koniec odcinka dowiesz się, jak to właśnie ty w bardzo prosty sposób będziesz mógł bądź mogła wygrać 100 zł PSC. Cześć, ja jestem Azzas. Dzisiaj gramy sobie z Kugą 1 Minecraft w Bed Wars. Siemanko. Co ty? Jakimś stone'em. Warto mieć kupę. I uwaga, widzowie, hit programu. Kurde, nie wyszło. Popisać Godbridge'a, zrobić ładnego na skos, a tu A tu nie ma. przeciągnięcie drag-clickiem nie wyszło zupełnie. 1 CPS zamiast 30. Kurde. Jaki jest twój rekord klikania? 47 CPS. Okej. Wow, widziałeś to? Widziałem Co to było? To te. Ale to Co, było co? piękne. Kopię. Ja. Dobra, nieważne, możemy to przegrać. Musisz to dać. Jakby to był jeszcze block clutch. Ale niestety. Musisz dać, choćbyśmy przegrali. Musisz. No. To jest moc. Na filmie się okaże, ile tam było CPS, bo wydaje mi się, że mogło nawet do 50 dojść. O kurde. Moc. Ale A, chłop się draki. musiał zdziwić. Tak wiem, no ładnie. A kupiłbyś TNT może? No pewnie. Ustawię sobie. Team Center 300. Dobra, mam TNT. A czekaj, bo zginąłem od upadku. Ten... Oj, spadłem. I ja straciłem 2 TNT, ale jestem SD-em. Ja. Jestem tyle odpadku. Popleci. Powinien. Chciałbym się bardzo nauczyć Godbridge'a robić takiego normalnego. Bo na razie to umiem tylko Takiego? tak o. Znaczy, teraz to już zupełnie nie wyszło, ale także co 4 kratki muszę dać shifta. Aż tego. Kurde. Jezu! Co to było? Co? Co to było? Aha, to! To takie zrobię. No. To było dobre. Jak ty to robisz? Też było dużo CPS. No. Pewnie tak. Miałem w ogóle włączyć kamerkę na rękę, ale w końcu zapomniałem i jednak będzie bez. Chciałem pogarnąć. Ale wy... Dobra. Jest klikanie. Dobra, idę z tym TNT. No, ja też teraz mam TNT. O, to ja lecę. Uważaj tam. Popleć tej góry. Wow, ale to było bliskie, żeby zdążył. Dwa razy to zniszczyłem u siebie. To będzie Tak. nawet na filmie widoczne. Woodbridge to jest dobra rzecz. I każdy chce to zobaczyć u Polaka, nie? No. Ale co nam mida może? No? A możesz lecieć. Ja sobie zbrojkę kupię i refa i też Dobra. pójdę. Nazbieram sobie emeraldy. Były zbierane. Nie wierzę. Cofnę trochę.
O kurde, chłop do nas leci. A no widzę, widzę, widzę. Ja też biegnę za nim, ale chyba... Chyba Ribet. Jest! Przeszkodziłem mu chyba. Nie. No nie. 1 HP. No Jezu. Dostał hity i... Ajajaj, ale to było kiepskie. Co zrobiliśmy? Kup sobie zbrojkę, bo Mosi. na Hypixelu to ciężko. Bez zbroi. Zielony mnie goni. O, U siebie. kurde. Widzę. Nie. Dobra, skacz sobie na łóżko. Szczebela. O kurczę. Dobra, tego masz. 5 kasubów? No jakoś tak. No widzę, Bedwars. O kurde, dobra. No on pobił ogólnie rekord. Rekord drag clicka. Wow. Ja. Wiesz. Nie wyklaczywałem, jestem S. Teraz to Nemoralizator i Elfik zdominowali. A nie, no to ich w ogóle nie kojarzę. Kompletnie. No a klepią się tak, że Elfik z Nemo leci do ciebie Goodbridge'em i nie masz szans, nie? Ja umie Godbridge'a? Szweda. No on umie Goodbridge'a. No do góry, nie? On do góry leci Goodbridge'em. A nie, no do góry to nawet mi nie mów. Do góry to akurat nie jest sztuka. No właśnie on leci do góry tym Goodbridge'em, leci na diaksy i od diaksy leci do ciebie. Zazwyczaj. Ja grałem przeciwko niemu z niejakim. No to szczerze grał z jakimś drugim ziomkiem, MVP+. To nie miałem z nim szans. Na perły grałem. Zazwyczaj. Nie no, to ja myślałem, że ty mi powiesz, że on umie Godbridge'a, a nie udawanego Nie. Godbridge'a, można powiedzieć. No tak można powiedzieć, nie? No bo to każdy umie, nie oszukujmy się. Ja coś tam umiem, tylko wiesz. Zależy z jakiego punktu widzenia. Czasami wyjdzie, czasami nie. No to tak jak ja. W sensie na płasko. Poziomo Godbridge'a. No. A ty jaką masz kartę graficzną, jeśli można wiedzieć? A można. GTX 1060 Ti. No to jak dużo osób ma właśnie tak GTX zauważyłem. Jak gadam z ludźmi, no to mówią GTX 1080, 1060. Dużo właśnie osób ma GTX. Nie no, już teraz to się nie opłaca kupować tego, tylko od razu sobie 1660 Ti kupić. RTX-a. Nie, właśnie tak. RTX-y te najtańsze nie są aż tak opłacalne. No ale te, wiesz, które te najdroższe, te takie 2080 czy coś takiego. 3080. To jest opłacalne. Dobra. Nieważne. 1000 FPS-ów w Minecrafcie. Albo Nvidia Quattro. Za 12 tysięcy. Karta. O kurde. Ile ma pojemności? 24 giga RAMu. W sensie VRAMu. O kurczę, no dobra. No to już jest... Typ ma laga, czy to ja mam laga? Ale nie wiem którym.
Niebieski. Nie, to niebieski ma lagi. To będę go w stanie zabić chyba z łatwością. Chyba, że mi ucieknie. Tak, ucieka do koleżki. Niestety. No to ja w takim razie do nich, do bazy. No niestety. Dawaj, rozwalamy szybko tych szarych po tym filmie. To czekaj, ja jestem za tobą. Poczekaj na mnie, poczekaj. Coś czuję, że teraz ktoś do nas przyjdzie i... Coś tak czuję. O kurde, oni są diamentowi. No... O, Raczej trzeba no, się wycofać. to jest łukiem. No to ja się już nie wycofam. To... Chyba chłop niebieski będzie do nas szedł teraz. Tak? Tak, tak mi się wydaje. W sensie szedł w naszym kierunku, więc... Dobra, już Nie wiem jaki ma zamiar. Nie, nie widzę go. A no to zbierał sobie tylko szmaragdy niewinnie. Z tego co widziałem, to ty klikasz tam 13, 12. No zależy jak też. Dawaj. Dawaj szybko, bo ich nie ma w bazie. To jest nasza okazja. Ja wojduję. Ja wojduję, bo oni są u nas już. Ja niszczę. Dobra, niszcz. Jezu. Tak, jest już u nas chłop. Kopię. Jest, No, udało masz. mi się sknokać. Koniecznie. Dobrze, Dobra. To S. final kill. Dobrze. Ale Podszedł jakbym do mnie. zwojdował sekundę później, to już byśmy łóżka Oj, nie oj, mieli. oj. Oj, idzie do nas, wojduj. Dobra, zabił mi. A no widzę. Dasz radę go wyknokać? Postaram się, ale to może być trochę problem. Bo on też ma perspektywę. Na to wygląda. O. Albo sobie F5 używa. To jest fajne, nie? Na tej perspektywie. O wiem, sam używam. Dobra, robimy Dobra. taką akcję. Nie Kurczę, wyszło. no zdecydowanie Oba. nawet. Dobra, ja kupię Firebola może. I TNT, bo się na nie Ale typ dał się zrobić. Nice. A co zrobiłeś? No, sprowokowałem go, żeby poszedł na górę, bo myślał, że ja już sobie stąd idę. Dobra, to trzeba tego jaksowego wyknokać. On może mieć perełki, nie? Jedna perełka do nas i replay. No nie, No się nie odbijaj. da fireboli odbijać. Da się. Aj, celu nie umiem. Perełka. Perełka nam idzie. Nie trafił, drugą rzuca. Nie trafił. Ja spadłem. Bardzo zabawnie zresztą. Ja go będę go prowokował, nie? Znowu, żeby na górę. To przytrzymaj go tam, a ja już też do ciebie idę. Trzeba będzie zrobić fireball jumpa. To znaczy ja będę robić. Chłop zrezygnował. Wchodził. Dobra, spadł. Niżej, no nie. Ale przeżył? Dobra, GG, chyba go wyknokałem. Jest! Dobra. Dobra. Także wracając do tego Passive Harda, jedyne co musisz zrobić to dać łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, będę sprawdzać,
czy subujecie, napisać w komentarzu, dlaczego to właśnie ty masz wygrać tego Passive Carda i wbić na Discorda mojego. Link będzie w opisie albo w komentarzu przypiętym. Za miesiąc rozstrzygnę ten konkurs i skontaktuję się z osobą, która wygrała. Następnego razu. Siemanko.